actually vibe song tini belai important video ma tamni bago hingkai ang thangnayo kubangma patal koinani video snamka ang o video samani tongo tamainai patal koina je kuno party o thangphano bo o je tongsak bo o party o tongai mia ang samani tong norok an video check khaina khai norok manai tamni bago hindi bini je ohongkar bini je sak sak no proud feel khaimani bini je sak sak no borok no sak nangi kha kok samani borok no je ulta pulta kok samani je buba karana to bo ekdom sak nangi je khapti kok sanani ha nga ang apurno samani tongo naidi bo je kuno party o bo sara jibon tongoi manglak bo thangma thangro to thangka BJP o joining re bini TPF no yakaroi bo ta mena dil dia he jan denge he resa boy micro rom boy kala nak bai resa boy kana thangbai kha bo BJP o ang apurno saka je bo omo rap use khlaijak tongkha tissue paper haike use khlaijak nai bo je jorawo bini mia payo je jorawo bono je bandi mani bin kha kisa tongthogo apurn ke bono football haike lathiri rohnai ni samani tabuk nangkhanable tabuk nara nangkha sate vibe song ro nangkha norogan video thango nai nai mano ngena di o sagangda bo airport nukmani video kisan jaka pa patal kuna long live patal kuna madam long live hinoi mala rog rilai khana bono lamjok solai khable jemon bo Dili thangoi je ti prasar ni je nangmani je sanlai tongmani chirikhok tongmani bo joto tui phebika airport wa je lam soklai kha bono jemon manpai kha chung masuk ka chung tekhono nanglia mahai hindi bai kaisa word to je tamo bokhla gaya mani bokhla gaya kok boro bangge bono ta mi sajok sanani bokhla gaya mana kobor untong hata koborongoi mane honta yang boya bo bokhor chabai miyang tam khlai sinai tabu bokhla gaya amhai ngoi tongka bo bini diman ke tamo je bono BJP ni bahai ke kari rohka bini letar ani yago tam phaisok payabo bini letar tam phaisok payabo nini letar tam phaisok payabo nungsabono sungba nungsi BJP ni vice president nono to direct kari rohka ni si sai pai khable hinke letar nono tam rina dorkar hino nono kari si pai khau nung thang si mangkhau nung get out nung si mangkhau oh mana khai bini sanman inge tam si vibe song ang thangya ano BJP ni taro di ano to ni di amhai ji bini sanmani mane bo obo mai asa bo thasi thangya hinta mo thasi thangya nono kari ro kan sabo bo thasi thangya ang thasi thangya ano letari dik ga bo kicha Lachiya hainge di ba ang las lachi o moro no kan ke hindi no bo mother khai ke hindi je hindi language chung to hindi saya thik no Delhi ro hindi choliu Mumbai ro o hindi no bo hindi sasawai hindi no bo waisa no kill khai ke ga bo kill bohok tu totra tu bukhok tu mokol tu joto hindi no bo chako yoro buta khibi kaiji actually vibe song bini o hindi bo abo bo deso samani hindi kha kono chabai mali haisi hindi no direct butar pai khabo hindi no mata khai pai kha are maya khai saya tondita abo ki hindi samong nai na khela sima singsa gong ki hindi khabo ki hindi dang khai no bo emon je borok bono bui toni nak simu sungya tamoya bojani mane bidi tamo problem kha mane bono bui toni nak simu sungya je kono jagao ma papisto dang kha na bo tong kha ke je wansuk tong mani obo kam da sayang kha kono si sap malia hai ne baga bono khali rap use hai si bo kono je kono katal party khuluk tong phano bo o party no bo poila ni simi paithak bo khlai maye bo khlai je manglak nor jibono thangbo nuklak je patal kuina omsuk son ni simi hai party changmani omsuk jora thangka hai khlai ka ti prasani baga hai khlai ka borok ni baga kono nuklak hai si kono nuklak TRPC chairman didika bo TRPC chairman manmani logi no je TRPC samung tangna rok beton si maliyo nukhanable newso bosalai jaga officer secretary nerok aso din siring ke tongkha bo TRPC chairman khaino borok si khorang ti sana nangchu jono beton mari nai ya khachung ya khari nai office khaya tong nai nai obongkha patal kunani chomotkar mo hinge chung kubang ma ko khana kana gazaro chung kisa res khaino bhagi si resamung tangsa chung khana laisiwano chini patal kunani khoktui he diba
abani yagolo chung kok salanai genor jotono khunju chikagoi rsamung khana di bukha kisa sande khageri let's go Bahai ma tongjakha ba song norok rsamung norok le hamja khana norok khana tongjakha semano norok comment khainai khana tongjakha norok ha da khorang kaham le গান ছিড়িসা বো খরক বা খানা তক দি বারে দিল দিয়া তো রিট হইয়া জান বেদেঙ্গা এই বতন বনি কসম সালা মাসা তালাঙ্গি সাপরা কুনখে আরে খরাং লাই হামদে খরাং মাস্টার নাওয়ে ফানো প্র্যাকটিস খাইছি দি সারে গামা পারক সুরুংছি দি নিনি ও পলিটিক্স ni দুনিয়াও নিনি তে দালগলি না কামলিয়া নুং resap kha jokhon orchestra superstar rogo thangoi khana resap kha ge gobang ma income khlai manai haisi kaisa orchestra ro thangka ke jaga rang gobang mano 50,000 60,000 ke boin halayo a jaga nung resap kha ge ni 10-15,000 profit tongano ar rogo thang resap di gobang ma tabuk emne kesang ma jora gobang ma program khayo boi haisi gobang ma income thane ni ek mas ni bising rogono ang sung nai mani যে সুপারস্টারও ফাই মোসানাই র বুসুক মানে ইসুক মানে বাক্সা মানো 25,000 30,000 মাইকে বাইনা খায় কান্না হার জাগো বরক মোসাও কানাই মানোতা ইংগে নুংবো মোসানানি চেংখানকাই গোবাং মা রাং মানাই হাইছি ইনকাম খাই মানাই দিনি ও পলিটিক্স দুনিয়াও আসো जुंजालो ता तंगसिरि आरो सामनानि চেংদি मास्टार नाहारे सारिगामापा फोरोंनाय गोबां मा दंगो गाहाम के थाबुक रोजामुं हिट दंगो आबानो रोजाबदि रोजाबथुते किसा मोसादि तेबो नुरिं jangnai borok bahaichi aro ta tongsidi nini dagori na kamliya inge paitha gobono ang asuk kok kolokma sara thangliya video na asuk kolok khaina thangliya tamo ingai thangnayo to gobangma borok bosta ma kanka phya tabuk tongkha inge lang tafano ma gurinai haichi lang tifan ma gurinai bezal tongo o je thangoi bosta ma kanmane obono pok thanga henrok thanglai obote sana kokuri bini jaga thangoi tamo phaida tong obosi norok nahar nagere seka botamo khlaiman ka sagadi je jorabo bud dia election no basaya hinoi tpf khlai tongprosi bokuno mulai kaisa pano poriskar ke suoi maya gai botabo kustabe hudabo election purpose ho kijamisa rang thumnani bail khai tongwa jaga norok thangoi babajika thulu siming na haisi buji yange thani ke bat kiya thani thuitong lai di bon audio klai thangka ke mokhon lugi andro bo mokhon luk tong tu mokhon lugi bo sa klai tong ning audio bas osusi tes thana thangli yang ge hambai web song paithak jora norok an video kurungoi tong mani ba